Мин бүгүн эһиэхэ олус интэриэһинэй сииги үөрэттиэм. Бу сиик аата иилэҕэ сиик диэн. Кини объемнай сиик, ол аата маннык бөлтөйөн тахсар. Бу сиик буоллаҕына атын тигэргэ боростуой соҕус. Интэриэһинэйэ диэн кини бу сукунаҕа тиктэххэ бөлтөйөн тахсар. Ол иһин бу маннык сииги урут золотное шитье курдук туттаннар бэргэһэ чопчуургар тигэллэр эбит. Бу сиик кистэлэҥэ диэн ханнык баҕарар киһи дьахтар таҥаһа бүүрэр эбэтэр тыһы бүүрэр идэлээх. Ол сиик тугунан ньыматынан тигиллэр. Ол аата таҥаспытын биһиги бүүрэр буоллахпытына иилэ тардан дьэ бүүрэбит. Холобур, дьэ бу саппын эмиэ кистээтим. Уонна маны биир өттүттэн ылан төгүрүччү ууран бараммын бу бэлиэтээбит сирбин устунан эмиэ маннык тигэн киирэн барабын. Бу сиги икки өттүттэн тигиллэр уонна маны кыратык тарханаа курдук тарда түһэбин. Сикпит бу бэлиэтээбит сикпит ыккарда чааҕы сиҥин 9 миллиметр буолар, тоҕо диэтэххинэ бу сииги тигэн истэхпитинэ бу сиик тардыллан кэтитэ синньээн киирэн барар. Холобур, дьэ маннык санаа курдук тардабын, санаа курдук. Уонна ити бастакы сиикпин тикпитим курдук итинник дьэ постепенно баран иһэбин. Аны туран эмиэ манна биир кистэлэҥнээх, тоҕо диэтэххинэ холобур бу кытыытыгар ойуу буолан таххар тигэн истэхпинэ, ол иһин саппын эмиэ биир өттүнэн маннык эрийэбин. Икки өттүнэн араастаан эрийдэххэ, ол кытыым эмиэ соччо бэрэдэгэ суохтук тахсан кэлэр. Дьэ бу маннык тигэбин. Ити бастаан мин кыһыл сабынан тигэн көрбүтүм. Онтон билигин бу күөх сабыламмын тигэбин. Аны саппыт кэтитэ буоллаҕына, өскөтүн атаралыы сииккэ икки хос ылбыт буоллахпына, таҥалайдыы сииккэ үс хос ылбыт буоллахпына, манна дьэ модьу сап барар. Ол иһин мин маны түөрт хос гынан Бурнеһа бу түөрт хос гынан ыллым. Дьэ уһуннук баран иһэбин бу кытыыта көрөргө курдук таххан истэ икки ыккардыгар буоллаҕына икки ыккардыгар маннык сиик аныгыскы сиикпин төттөрү кэлэр сиикпин тигэр курдук кыратык-кыратык миэстэ ордороммун дьэ маннык баран иһэбин. Бу көнө сииги эһиги бу бу сии бу сииги буоллаҕына араас өҥнөөх сабынан тикпэттэр, биир өҥнөөх сабынан уопсайынан объемнай сииги биир өҥнөөх сабынан тигэр үчүгэй, ол иһин дьэ маннык эһиги сапкыт бүтүөр дылы баран иһэҕит. Баран иһэҕит. Онтон холобур сэмин манан бүтүүм. Онтон буоллаҕына иҥиннэрэр буоллаххытына бу мантыгытын саба уураҥҥыт кэннигэр маннык таһаараҕыт. Бүттэ, биир өттө бүттэ уонна мантыбытын дьэ төттөрү түгэн баран биир өттүттэн тигиэхпит. Икки сикпит ыккардынан эмиэ дьэ тигэн киирэн барабыт. Бу манна холобур Бу киллэрдибит уонна отой манна түгэҕиттэн ыламмыт бу бысыпкабыт бу холобур бысыпкабыт көрүгү курдук дьыбылтыйын кини интэриэһинэй баҕайы көрүҥнээх буолан эрэр. Маны буоллаҕына улахан чаппараахтарга эҥин тиийиллибэт, маны кыра оһоҕос дьэ малларга холобур кыалыктарга, саппыйаларга, эбэтэр чопчуругар, үтүлүккэ тигиэххэ сөп. Дэҕин интэриэһинэй сиик. Икки өттө итинник бэйэтэ тигиллэн кытыыланан таххар. Бу маны миэхэ үөрэнэр истэнньэҥнэр наһаа сөбүлээн тигэллэр. Чопчуурга, ойуулуурга. Бу от көрөргүт курдук бу үрдээх үчүгэйдик икки өттө көбүрүллэн быысапка буолан таҕыста.